those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Selamat pagi, salam sehat untuk kita semua. Maaf Bu, sebelumnya izin memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Gusti Ayu Komang Trianasari, kelas 1A Keperawatan, NIM 2027025. Nah, pada video kali ini, saya akan mempraktekkan pulse sleeve breathing dan juga batuk efektif. Nah, yang pertama, di sini saya akan melakukan pulse sleeve breathing. Nah, yang pertama, di sini saya akan mempraktekkan pulse sleeve breathing. Pertama-tama yaitu kita tarik nafas atau inspirasi secara mendalam. Kemudian kita melakukan ekspirasi atau membuang nafasnya dengan posisi bibirnya menutup atau seperti orang bersiul. Baik, saya contohkan. Saya ulangi. Nah, yang kedua ini saya akan melakukan batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret dalam saluran pernafasan. Teknik dalam melakukan batuk efektif ini yaitu dengan melakukan pernafasan diafragma. Kemudian ditahan beberapa detik, kemudian pada saat ekspirasi atau membuang nafas dilakukan secara perlahan. Baik, di sini saya akan mempraktekannya. Baik, yang pertama yaitu kita letakkan satu tangan kita di dada, kemudian satu tangan kita di perut, kemudian kita melakukan inspirasi atau menarik nafas secara perlahan, kemudian kita tahan, lalu kita melakukan ekspirasi atau membuang nafas secara perlahan. Baik, saya praktekkan. Dan kita rasakan bahwa nafas kita mengisi dada kita. Baik, yang kedua yaitu kita minta pasien untuk batuk secara kuat. Kemudian kita ambil spun tumpot yang berisi cairan lisol. Baik, jadi fungsi dari spun tumpot tadi adalah fungsinya yaitu sebagai tempat untuk sekret yang dikeluarkan oleh pasien nanti. Baik, di sini saya akan mempraktekkan batuk secara kuat. Apabila kita sudah melakukan batuk efektif, namun sekret yang keluar dari pasien sedikit, kita dapat melakukannya yang kedua kalinya. Namun sebelum itu, kita harus memberi istirahat pada pasien. Nah, pada saat pasien istirahat itu, kita dapat memberinya air putih hangat. Nah, tujuan dari kita melakukan pemberian air hangat itu adalah untuk melancarkan dan mengencerkan sekret yang ada pada saluran pernafasan pasien. Baik Pak, dikarenakan tadi sekret yang keluar sedikit, nah di sini saya akan melakukannya yang kedua kalinya ya Pak. Namun sebelum itu saya akan memberikan Bapak air putih hangat. Tujuan saya memberikan air hangat ini adalah agar mengencerkan dan melancarkan sekret yang ada di dalam saluran pernafasan Bapak. Baik Pak, saya akan memberikan air hangat ini kepada Bapak ya Pak. Permisi Pak. Nah, batuk efektif ini hanya maksimal dapat dilakukan 2 kali. Tidak boleh terlalu sering karena akan menyebabkan hipoksia.